Agartala Municipal Council election no kitingbe. Agartala Municipal Council ni 11 number ward do Tipramo thaningge batainai Bukhukjuk Shivani Devar mano. Agartala Municipal Council ni 11 number ward ni nok nogo thangai chong mari no tuye awai khaijak mani nukja khatini 4 sal sarigo. Ang sini bubagrani Tipramo thangai tini angoro kaijago sini lukurok oro jara tongnai lukurok thani jungnobo o Agartala shahoro samung tangna bagui sujog dihnai to jung oro para simung ya jung town bo jung samung khlaina muchungo to taklaina puila jung sini oro budba samane Tipramo thangai to o puila ono jung waisa sujog khaida dihnai ang jotono koilai tonglayo to oro phaimanja phaina chini baisong jotono khaka hambai ano dagarai tonglayo chin bubagrano botike keplai khai talangman jung aboni chaitomung nai tongo to bwskango samung to kobuma khaina muchungo tabo abono lukurong thani samung ta je jungno chini bubagrani bodolno keplai khai rei dihni hamai mani jotoni thani no kaham response mangkha to asa bo tongo je kaham no manana na 28 tarik ni rezalobo to o jaga logir khaine chini baisongno jebabe ano utsaho khlai tongo bongno belai ang hambai marungo